Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunginchung Television zaucna bam guay ta thuanc rui e, asei Puphabu zaeng ruhna khat, nai nai Sunday tuang local daily newspaper, The People's Chronicles khou rui kabi swmei sam na sa, meic guayna khang paan dalou ne. Tengnoupal District khou naimei Molnoi twna kawmei nam khou Kuki Village Volunteer Force le United Kuki Liberation Front kanei kak khou kachak nei Friday tingmik kapna khou ruina maansei padeih thei the twna samrui tithay e. Kumna UNLF tuang chairman kai ni mai ntow kan the. Manipur Assembly session kachak nei Friday nunc tat kamei khou opposition Congress MLAs nunc rui walkout sw kamei khou Congress Legislature Party tuang leader K Ranjit Singh rui Chief Minister ta Manipur tuang latlu patna bammei guay hei solution phungc gangna handle sw ngam mak ge twna saksina sa kan e. National Highway 37 Imphal Jiribam chaeng khou landslide sw tina Awang Khul area khatni kadaeng bam kaningmei khou gari tau dungc guangna kham bam gay the twna samrui tithay e. Chief Minister N Biren Singh ruina government khatni Kuki-Zo tuang kapi swmei guay le peace talk sw khang chamtan bam the twmei lam khou tei Kuki Apex Body, Kuki Inpi Manipur rui tanna nuni makmei ndauh kan the. Lieutenant General Abhijit S Pendharkar rui General Officer Commanding of the Spears Corps phungc dat puni the. Kumna Lieutenant General Harjit Singh Sahi ruina Army War College, Military Headquarters of Warfare tuang Commandant phungc dat puni the. Inner Manipur Constituency tuang Congress Member of Parliament A Bimol Akoijam ruina Prime Minister Narendra Modi ta Manipur khou Kuki khatni Meitei kak khou latlu pat bammei lam khou kaphiatna action laa thaylou khang tanna sa kan the. Kangpokpi District khou meic lun thay makmei nunc rui print material pang truck khou rui thek keyna mai nteilou kamei khou Manipur tuang chamtanmei nunc rui tanna nuni makmei ndauhna tingmik khat chamtan makna sit-in protest ta kei kan the. Kandih kapwm khou tat keyna bammei International Day of the World's Indigenous People 2024 mung Manipur khou ni kachak nei Friday nungc tei Thangjing Hall of Manipur Press Club khou tang patna tat kei kan the. Kuki le Meitei tuang latlu gayna bammei tuang epicenter sw bammei Torbung khatni Phougakchao Ikhai khou hei ataw khou meic lungc khou government ruina khatsin zauclou mak ge twna Ibudhou Thangjing Pana Moirang tuang Sub-Division Governor Y Tomba Singh rui nuni makmei ndauh kan the. Ataw ataw tat keyna bammei Paris Olympic khou Indiamei Neeraj Chopra rui track and field khou silver medal laa kan the. Aman Sehrawat ruina 57 kgs freestyle wrestling category khou bronze medal laa kan the. Imphal East Body Builders Association rui lang patna tat kei kanmei luan chui kabu tangmei Imphal East, Imphal East District khou Mohammad Fazirul Haq rui title laa kan the. State Gymnastic Championship 2024 Khuman Lampak Indoor Stadium khou dulanung tingku nei Saturday nungc tei tat kei khou kan the. Reyliangmei swna tat kei kanmei Mazarum BB Memorial Senior Futsal Football Tournament khou Sinlun Club le Dikli Naharol Lamjing Club tali khou Sinlun Club rui goal padeih channa champion laa kan the. Dulanei Pukphabu Zanglu tingku nei Saturday nungc The Zeliangrong Inpui Student Union, DM College of Arts, Dhanamanjuri University rui reyliangmei swna magazine Young Zeliangrong Inpui kasiamna publish sw kan the. Khammei swna asei zam tingnei lam ni thei chamlou khou, changmei 27 degree to 21 degree Celsius, neimik ruina 4:47 AM to 5:52 PM. Asei zam kabi swmei cham thu khou rui luai rap the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.